Treća sreća. Devojke, treća sreća, upadete da vas vozimo do tu. Ne treba priča s dečkom upravo. A koji dečko neće ništa znati? Ne, ništa vam. What the fuck? What the fuck? Dečko neće ništa znati. Ne, ništa vam. Gospodin, čekaj. Malo moram se da smeti jer smiješno. What the fuck? U teoriji me neko zajebava, morac. Dobro, molim. Čekaj, ja ne razumem. Ne treba priča s dečkom upravo. A koji dečko neće ništa znati? Ne, ništa vam. Gospodin, čekaj. Malo moram se da smeti jer smiješno spod. Mora sam se nasmijeti. Da mu pomognemo. Stani. Nemo me zajebavaš, morac. Koji dečko neće ništa znati? Ne, ništa vam. Gospodin, čekaj. Idevra, čovjek se razočarao, Burez, u život, gledaj kako je stao. Odustao od života, brati, gledaj. Vidi ga, gledaj kako će da stane sad. Gledaj, kao. Brate. To je ovo bukvalno stav. Brate. Gospodin, čekaj. Malo moram se da smeti jer smiješno spod. Čekaj da mu pomognemo. Stani. Moraš se malo da smetiš šta mu bi. Do jaja, Buraz. Ali ovo ne možeš da isplaniraš za klip, nema sile, brate. Ne znam. Ajde, Jebote. Sačekaj. Kako ga je usralo da snimi ovo, brat? Kako ga je usralo da snimi ovo za klip? Ovo je nerealno, brat. Vidi kako ga je zagrlio. Respekt. Nige, kako mu mislio pravi da je travaj, bukvalno, Boras. Koji put, Nerealno, Boras. lik polete.